Manachu waqakuyta atinki, gloria al Señor, ni Tayta Diosta. Imataq kachkan sunquypi nispayki, wawqipani. Ima markawan hamas kanaypa nispayki, gloria al Señor, aleluya. Tayta Diosqa yachanmi, wawqipani, gloria al Señor, aleluya. Gracias, Tayta, chaynallatas, Señor. Sierva Esther Castillo, yanapay, Dios mío, kallpancha, wawaykita, Taytay. Mastaraq samincha, gloria al Señor, palabrayki willakunanpaq, Taytay. Aún kaymanta matrimoniokunata, Señor. Kachkanmi hatun necesidad, Dios Taytallay, kay llaqtaykipi, Señor. Gloria a Cristo, aleluya. Gracias, Señor, maravilloso Cristo. Chayna wawqipanita kisunchik, gloria al Señor, Tayta Diosman, aleluya. Tukuy sunqunchikwan, gloria al Señor, alabasun Tayta Dios, aleluya. Gracias, Señor, maravilloso Cristo, aleluya. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymansi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymansi. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta chinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta chinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymansi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymansi. Qammi Kawsayta quwanki. Qammi vidayta chinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta chinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana Gloria al qanwanqa Señor, aleluya. wañurullayman. Tukuy sunquykiwan wawqipani, Mana alaba. qanwanqa Mana pay vidanchikman chayamunchik. imaynaraq Imaynaraq kayman. kawsachkachuwanchik karqa. Mana qanwanqa Tayta Diosmanta karupiqa tuqllanki, gloria al Señor, aleluya. wañurullaymanmi. Tayta Diospa kuyakuyninpi kay lugarpi payta alabanchik, adoranchik, gloria al Señor. Hatun agradecimiento manta, gloria al Señor, aleluya. Qanmi vidayta chinki, qanmi kawsayta quwanki, qanmi vidayta chinki, mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi, mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Gloria al Señor, aleluya. Hatunmi Tayta Dios, aleluya. Hatu hatunmi paypa kuyakuynin, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, ni Tayta Dios, Taytay. Sunqullayman yaykuykamuy, ni gloria al Señor, aleluya. Chuyam kanki, ni Tayta Dios, rimapayay, wawqipani, gloria al Señor. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy Jesuslla. Sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy Jesuslla. Sunqullaypa chawpillayman yaykuykuy Jesuslla. Sunqullaypa chawpillanman Yaykuykuy Jesuslla. Sunqullaypa chawpillanman Yaykuykuy Jesuslla. Sunqullayman Chawpillanman yaykuykuy Jesuslla. Sunqullaypa Chawpillanman yaykuykuy Jesuslla. Sunqullaypa chawpillayman yaykuykuy Jesuslla. Sí, Señor, aleluya. Gracias, Dios Taytallay, gracias, Señor, aleluya. Maravilloso Cristo Jesús, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, gracias, kachun Tayta Dios, man, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Chaynaqa, gloria al Señor, ima sumaq Tayta Dios, man, alaba yupaychay, gloria al Señor. Bendito Dios, tukuy tiempopas alabachiwanmi, yupaychachiwanmi, wawqipaniykuna, gloria al Señor. Bendito Dios, cuando ñuqanchik Tayta Diospa presencianta sintispaqa algo diferente, gloria al Señor. Chaynaqa, gloria al Señor, Dios Tayta ya saminchasunkichik sapakamata, chaynallataq kay redes sociales takama hawakamakunatapas. Hatu hatunpi Tayta Dios, bendicichun, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa wawqipaniykuna, gloria al Señor. Qallaykusunchik kay devocionalninchikta, amén, gloria al Señor. Lliw sayarikuspanchik, gloria al Señor, Tayta Diosta alabasunchik, gloria al Señor. Hasta hermanonchik, gloria al Señor, Antonio Guamán, gloria al Señor. Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykachiwananchikpaq, amén. Gloria al Señor. Makichaykita uqari wawqipani, gloria al Señor, aleluya. Tayta Dioswan, gloria al Señor, comunión mayayku wawqipani. Tayta Diospa presencianta siente, gloria al Señor. Qamta ñuqatan Tayta Dios rimapayawanchik. Tukuy formapi, gloria al Señor, aleluya. Chaymi, gloria al Señor, kasukuna Tayta Diospa, gloria al Señor, rimapayawasqanchikta, gloria al Señor. Bendito Dios, nisunchik Tayta Diosta, gloria al Señor. Manam qipaman kutisaqchu, isaq ñawpaqmanmi qanwan nispa, gloria al Señor. Bendito Dios, haykata qipata qawarirunku. Mundota wawqipani hinaspa kachkan llakisqa, chinkasqa, waqaspa, gloria al Señor. Ñuqanchik hatun bendición kaypi kachkanchik, gloria al Señor, aleluya. Tayta Diosta alabasun, gloria al Señor, aleluya. Jesucristo ta qatikuchkani. Jesucristo ta qatikuchkani. Jesucristo ta qatikuchkani. Manam qipaman kutisaqchu. Aleluya. Sutichawaptin. Aleluya, sutinchawaptin. Aleluya, sutinchawaptin. Manam qipaman kutisaqchu. Cruzmi Ñawpaqpi, mundo qipapi. Cruzmi ñawpaqpi, mundo qipapi. Cruzmi ñawpaqpi, mundo qipapi. Manam qipaman kutisaqchu. Huchapakuyta Saqiruniña, huchapakuyta saqiruniña, huchapakuyta saqiruniña, manam qipaman kutisaqchu. Manam Qipaman kutisaqchu. Aleluya, gloria al Señor. Bendito Dios, aleluya. Haykam wawqi paniyninchik, gloria al Señor. Manam qipataqa qawasaqchu, gloria al Señor. Tayta Dioswanqa imatapas atisun wawqi paniy, gloria al Señor. Sasachakuyña, tukuy imaña muyuriyaptinchikpas, Jesucristo kachkan ñuqanchikwan, gloria al Señor. Amén. Chaynaqa, hermanonchik Antonio, ñuqanchikwan Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykachiwasun. Gloria a Jesús, aleluya, bendito Dios. Gloria a Jesús, Dios taytanchik samanchawasunchik kay tarde, amén. Gloria al nombre de Jesús, saluda kuni, gloria al nombre de Jesús, michikninchik, Pastor Esther Castillo también, gloria al Señor. Ella payan kay redes social pe qhawaqamutapas, amén. Dios taytanchik ya samanchachun, paykunatapas, amén. Gloria a Jesús. Chaynaqa chay kusikuyan pani wawqi, Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykusunchik, amén. Gloria a Jesús. Aleluya, bendito Dios. Maskaykuychik Tayta Diospa qillqanta, amén. Salmos 130, amén. Gloria al nombre de Jesús, aleluya. Pachak kimsachunka hukmanta punta, amén. Gloria al nombre de Jesús, aleluya. Salmo 130, amén. Gloria a Jesús. Maskaykusunchik Tayta Diospa qillqanta, amén. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Tayonchik paniykuna wawqiykuna, amén. Gloria a Jesús, chaynaqa ñawinchaykusunchik huk sunqulla, amén. Gloria al nombre de Jesús. Salmos 130, gloria al nombre de Jesús, aleluya. Gloria al Señor. Gloria a Jesús, Dios taytapa sutinpi. Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi kaynata nin Tayta Diospa qillqan. Amén. Dios Taytallay, uku ukuymantam qayakamullayki. Diosnillay, qayakuyniyta uyariykullaway. Mañakuyniyta chaskiykullaway, Dios Taytallay. Uchuychakuqta hinayá yuyaptikiqa, piraq qayllaykipi takyanman. Ichaqa qamllapim pampachakuyta tariniku. Chaynapi qamllata hatunchanaykupaq. Tukuy almaywanmi Tayta Diospi suyallani. Tukuy sunquywanmi palabraykipi hapipakullani. Llaqta waqaychaqkuna achikyananta suyachkaq hinam almallayqa Tayta Diosta suyan. Imaynam llaqta waqaychaqkuna achikyananta suyasqanta hinayá, qampas Israel llaqta Tayta Diospi suyay. Tayta Diosqa ancha kuyakuqmi. Payqa salvaqninchikmi. Paymi Israelta tukuy huchanmanta pampachanqa. Amén, gloria al nombre de Jesús. Ima sumaqmi Tayta Diospa palabran, gloria al nombre de Jesús. Paymi pampachanqa huchanchikta imamantapas. Amén, Tayta Dios palabranpi rimapayawanchik. Amén. Mañakuykusunchik Tayta Diosta, gloria al nombre de Jesús. Tayta, gracias kay palabraykimanta, kay simikimanta, Señor. Kuyakuynikimanta, Tayta, rimapayawankiku, Señor. Mana merecinichu ñuqa Taytayay kaypi sayaykuyta. Pero hatunmi kuyakuyniki, Taytay, gracias kuyakuynikimanta, Señor Jesús. Qanman kachun gloria, alabanza, Dios Taytayay. Gracias, Señor Jesús. Amén, gloria al nombre del Señor. Ñuqawan kaykamaya wawqinchik Nituwan punta. Amén, gloria a Jesús. Aleluya. Gloria al Señor. Ima sumaq wawqi panikuna Tayta Diospa palabran, gloria al Señor. Pipa palabranpi wawqi panikuna, gloria al Señor. Tayta Diospa palabranpi, gloria al Señor. Ima llamuptinpas Tayta Diospa palabranpi wawqi pani, gloria al Señor. Aleluya. Porque Tayta Diospa palabranmi kawsachiwanchik, kay almanchikta, gloria al Señor. ¿Verdad? Kunan kay punchawpi, gloria al Señor, sumaq sumaq Tayta Dios rimapayaykuwan, gloria al Señor. Y gozakuni, gloria al Señor, porque Tayta Dios yuyarichiwan maymanta hurqumusqanta, gloria al Señor. Y ñuqa nini Tayta Diosta maypim churawasqaykipim Tayta llamkasaq, gloria al Señor, aleluya. Tayta Diospaqmi wawqi pani llamkanchik mana runapaqchu, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa takiykusunchik, gloria al Señor, hermanonchik Freddy, gloria al Señor. Paypas kachun bendecisqa, gloria al Señor. Pay himnota apamunqa, amén, gloria al Señor. Takisunchik Tayta Diosman, gloria al Señor. Bendito Dios. Qillqaykiqa, gloria al Señor, mayna miski nispanchik, amén, gloria al Señor. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski hawkayayta quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan puri-puriki ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan puri-puriki ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miski hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan puri-puriki ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan puri-puriki ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan. pachaqa tukunqam, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi qam quri-qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay Pachapi qam quri-qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Gloria al Señor, aleluya. Y más suma, gloria al Señor. ¿Verdad? Gloria al kay pachapi kaqkunaqa tukuruqllam wawqi pani, gloria al Señor. Bendito Dios, pero ñuqanchik yachanchik mayman risqanchikta. Amén, gloria al Señor. Wawqichanchik, Gloria Freddy. Gloria a Dios, aleluya. Wawqi panikuna ñuqapas kay tarde, gloria a Dios, Dios taytanchikpa sutinpi qamkunata saludaykamuykichik, gloria a Dios, kay aleluya. Hatunpi kay tuta, gloria a Dios, aleluya, Dios taytanchik bendicionkichik, amén. Chaynata ñuqapas saludakuni, aleluya, michirinchik sirvanchik cerca, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya, qamkunawan kuska kay himnota takiykunanchikpaq, gloria a Dios, mana ñuqa merecinichu, aleluya, kay puntaykichik sayaykunaypaq, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya, ñuqa mana kamuyki, gloria a Dios. Yanapaykuwaychik, gloria, aleluya, gloria, aleluya. Manam kay puntapi fácil sayaychu, gloria, aleluya. Ñuqapaq hatunmi bendición, aleluya, kay chisi, gloria al Señor Jesucristo. Papanchikpa, Diosninchikpa munayninpi ñuqapas, aleluya, gloria a Dios. Yakuman, aleluya, pasaykun, gloria, aleluya, pasaykuni, bautizakamuni, gloria a Dios, aleluya. Manam ñuqapa wawqi panikuna facilchu kara bautizakunaypaq, aleluya. Casi 7 años pasara, gloria, ñuqa karani doctrinapi, gloria a Dios, aleluya. Ñuqa manaku kani, gloria a Dios, papay haykapita bautizakusaq, aleluya. Sirvanchik predicaspa, haykakamam kanki, aleluya, gloria a Dios. Ñuqa kaypi kaptiy, aleluya, pinqakurarina, gloria a Dios, aleluya. Pero hayakuq kani, Señor chayamunqa huk punchaw, aleluya. Pero manam ñuqa kay wata ñuqa echakuranichu bautizakunayta. Pero papanchik chaynata, aleluya, echarqa, gloria, aleluya. Kunan kay tuta huykuwan huk partita qamkunawan kuska, papanchikwan kuska takikunanchikpaq, gloria a Dios, aleluya. Invitaykamus, gloria a Dios, aleluya, wawqi panikuna, himno 136, gloria a Dios, aleluya. Chay título lleva, gloria a Dios, aleluya, Jesucristo wiñay kawsaq, gloria, aleluya, amén. Mas kaykuchu wawqi panikuna, gloria, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, tarispa wawqi panikuna, amén, niykamuy, aleluya, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Jesucristo wiñay kawsaq, qammi kanki Diospa Churin. Chaymi mana qunqaymanchu sutillayki yupaychayta, sutillayki yupaychayta. Inti killa chaskakuna, urqukuna, pampakuna, tukuy ima rurasqayki, qamta yupaychallasunki, qamta yupaychallasunki. Chaymi ñuqa churillayki, huchaymanta pampachaspa, manapuni qunqaymanchu sapallayki yupaychayta, sapallayki yupaychayta. Tukuy ima kay pachapi sunqullayki. Kawsasqaypim qamkunawan llakikuna ñakariyman. Hinaptinmi Jesus niwan hukllawasqa vencillani, hukllawasqa vencillani. Tukuy ima kay pachapi sunqullayta hukmanyachin. Hinaptinpas Señorllaymi iñillayta yapaykuwan, iñillayta yapaykuwan. Kawsasqaypim hamullawan llakikuna ñakariypan. Hinaptinmi Jesus niwan hukllawasqa vencillani, hukllawasqa vencillani. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Himno 100, gloria a Dios, aleluya. Más que gloria a Dios, aleluya. Pacha, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Kuyapayariyku, aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios. Kuyapayariykullaway Dios nilla. Sinchi kuyapayakuynikiman hina. Tukuy mana kasukuyninkunatapas pichaykapullaway. Aswan aswan mayllaykuway Taytalla. Mana allin rurallasqaykunamanta Llapa millay yana huchaykunatapas limpiaykapullaway. Huchallaytam Riqsikuni rurayta. Huchallayqa ñawpaqllaypi punin kachkan. Qamllamanmi huchallikurulanipas pampachaykullaway. Huchallapim nacirqani Señorlay. Tukuy huchallikunamanta ñuqallayta wiksayakuykullawarqa chuyayaykachiway. Hisopowan limpiaykuway Diosnillay. Hinaptinqa limpio limpiollañam kasaq. Rit'imanta astawanmi yuraqyasaq. Yuraqyaykachiway. Uyaykita pakaykullay Taytallay. Tukuy niraq hucha rurallasqaymanta Limpio sunqutaña ruraykapullaway. Musuqyaykachiway. Sumaq qayllaykimantaqa Señorllay. Ama maynatapas wichuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Gracias, Padre mío, aleluya. Gloria a Dios, amén. Gloria a Dios, Amén, aleluya. Nuqawan kay kamalla, wawqipanikuna, aleluya. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Ama chay comunionta Tayta Dioswan chinkachichu, gloria al Señor. Hinalla alaba y adora, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa, gloria al Señor. Takisunchik, gloria al Señor. Octava, gloria al Señor, hermano Néstor, coro con apamunanpaq, gloria al Señor. Bendito Dios. Qillqanpim niwanchik kanqam terremoto nispa. Amén, gloria al Señor. Bendito Dios. Qillqanpim niwanchik kanqa terremoto, yarqaypas puchuypas enteron mundopi. Qillqanpim niwanchik kanqa terremoto, yarqaypas puchuypas enteron mundopi. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, amañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantañas alaballasunchik. Amañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantañas alaballasunchik. Intipas killapas lliwmi tutayanqa, chasqakunañataq wichikamullanqa. Intipas killapas lliwmi tutayanqa, chasqakunañataq wichikamullanqa. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantañas alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantañas alaballasunchik. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta, inti hina kanchaq. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta, inti hina kanchaq. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantañas alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantañas alaballasunchik. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Gloria al Señor. Chaynaqa, hermano Néstor, ñuqanchikwan, gloria al Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias, Señor. Kuyakuynikimanta, Taytallay. Aleluya. Kuyasqay wawqi panikuna, Taytanchikpa hatun kuyakuyninpi llapaykichik rimakaykamuykichik. Amén. Gloria al Señor. Hinallata rimakukuni michiqninchik pastora Esther Castillo. Y chaynallata qhawakamuqkunatapas por redes sociales. Taytanchik saminchachun hatunpi, wawqiykuna paniykuna. Aleluya, bendito Dios. Un momento chaypi makikita uqariyku, wawqiykuna paniykuna. Aleluya, kaypim taytanchik kachkan, gloria al Señor, aleluya. Papallay, kaypim qam kachkanki, taytay. Aleluya, qampa qallaykipi huktawanraq tarikuniku, Dios taytallay, aleluya. Qampa makikipi, Dios taytay, aleluya. Gracias, taytay, salud quykuwasqaykiwan. Kanan kay punchawkama, taytay, waqaychaykuwasqaykimanta, papay, gracias. Quizás wawqiypani qam niwaq kay pachaqa wiñaypaqmi nispa. Kay pachaqa mana wiñaypaqchu wawqiykuna paniykuna. Kay pachaqa Tayta Diospa makillanpim kachkan, aleluya. Vidallaywan vidallaykiqa Diospa makillanpim kachkan, aleluya. Tayta Diospa yawarninwan rantisqam kanchik ñuqanchikqa wawaykuna paniykuna. Taytanchik ñuqanchikta, aleluya, kuyapayakuyninwan salvaykuwaranchik huk punchaw. Aleluya. Aleluya, Taytay, gracias kaypim kachkanki qamqa, Taytallay. Sunqullayta, papay, ruparichiy, presenciaykiwan huntaykuway, Taytay, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa wawqiykuna panikuna alabasunchik, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Taytallay, aleluya. Aleluya, bendito Dios. Pasaykamuy, gloria al nombre del Señor. Aleluya. Kuyasqa wawaykuna, Diosninchik saminchasunkichik kaykama ñuqawan. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Hinalla alabay wawqi pani, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, gloria al Señor. Caballerokuna preparakaykamuraniku especialwan Tayta Diospaq. Gloria al Señor. Pasaykamunankama takiykusunchik. Amén. Gloria al Señor. Sayariku wawqi pani, gloria al Señor. Aleluya. Bendito Dios. Haykam Cristowan puriyta munanchik. Gloria al Señor. Si paywan purisun, gloria al Señor, kusisqam kawsanchik wawqi pani. Mundollapi, gloria al Señor, Tayta Diosmanta karupi runakuna waqastin llakistin purisqa. Gloria al Señor. Ñuqanchikqa manaña. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa takisun Tayta Diosman. Gloria al Señor. Wawqinchikkuna pasaykamunankama. Gloria al Señor. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa Masiña chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Runa masiña chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Cristo mi Taytanchik sumaq kuyakuq, Huk kanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Yachanim Taytanchik sumaq kuyakuq. Huk kanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Yachanim, Yachanim pay kuyawasqantaqa. Yachanim, yachanim pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesús llami sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesús llami sunqullaypi kawsan. Yachanim, Yachanim pay kuyawasqantaqa. Yachanim, yachanim pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesús llami sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesús llami sunqullaypi kawsan. Gloria al Señor, aleluya. Con ese micro nomás dice. Especial curado. Gloria a Dios. Dios tayta saminchasunkichik wawqi panillaykuna. Dios saminchasunkichik masta. Amén. Rimakuykuni, amén, mamanchik Esther Castillota, ñuqanchikwan kachkan wawqi panillaykuna. Amén. Tayta Dios bendeciykuwanku, kaypi. Amén, caballeros valientes. Amén, kachkaniku puntaykichikpi wawqi paniykuna. Amén, huk especialta takiykusaqchu, takiykusaqku. Tayta Diosninchikman, tukuy sunquykumanta. Amén, wawqi paniykuna, Dios taytanchik yanapawachunku. Gloria a Dios. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. kanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Sumaqllana ikllirimuq pastukunapi ñuqallaytaqa samaykachiwanki. Ñuqataqa pusawanki yakukunapa sumaq hawkalla samananmanraqmi. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Qamqariki pasaypaqña kallachkaptiypas ñuqallaytaqa kallpanchaykuwanki. Prometillawasqaykiman hinaraqmiki allin ñanninta pusakullawanki. Dios Taytallay, kanki ñuqa Ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, Qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Tutay tutay mayupina purillaspaypas manam riki manchakuniñachu. Ñuqawanqa kikiykiraq kasqaykirayku manapuniña manchakuniñachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Wawqi paniykuna, puntaman risunchik. Sasachakuy hamuptinpas, unquy hamuptinpas, llakina intuwaptinchikpas, Cristom ñuqanchikwan kachkan. Dios Taytanchik sapa punchaw ñuqanchikta yanapawanchik. Aleluya. Gloria a Dios. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Manam imapas pisiwanqañachu. Gloria a Dios. Gloria kachun Tayta Diosman. Yupaychay Tayta Diosta panillay wawqillay. Dios Taytanchik ñuqanchikwan kachkan. Dios Tayta saminchasunkichik sapakamata. Gloria a Dios. Sayariykusunchik wawqi panikuna. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Tayta Diosman alaba yupaychay wawqi pani. Gloria al Señor. Chaynaqa makichaykita uqariy wawqi pani. Gloria al Señor. Tayta Diosta mañakusun, Tayta Diospa palabran uyarikunanchikpaq. Gloria al Señor. Bendito Dios. Makikita uqariy wawqi pani. Tayta Diosta rimapayay. Gloria al Señor. Gracias Taytallay, gracias Señor, aleluya. Qamya Taytay kunan kay horaspi rimapayawayku, Señor. Qamya siervaykipa vidanta usay, Dios Taytallay. Achka almakuna Taytay qawakamuchkanku kay redes socialnintakama, Señor. Rimapayay, Dios Taytallay. Qampuni, Dios mío, atiynikiwan, Señor. Palabraykim Taytay cambian runata, Dios mío, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias. Qamman kachun, gracias, Dios mío, aleluya. Bendito Dios, maravilloso Cristo, aleluya. Gracias, Taytay, gracias, Dios mío, en el nombre de Jesús, aleluya. Bendito Dios, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa wawqi panikuna, gloria al Señor. Ñuqapaq hatun bendición, gloria al Señor. Pastoranchikman, gloria al Señor, pasaykunaypaq. Amén, gloria al Señor. Haykam rimakuykunchik, gloria al Señor, aleluya. Pastoranchik, gloria al Señor. Bendito Dios. Gloria al Señor. Chaynaqa takiykusunchik, amén, gloria al Señor, octavan. Amén, gloria al Señor. Makichaykita uqarispa, gloria al Señor, bendito Dios. Alabanzas a tu nombre, Señor, aleluya. Kaypim kachkan Tayta Dios, wawqi pani, gloria al Señor. Bendito Dios. Ama manchakuychu, ñuqa qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Ama al Señor. Bendito Dios. Chaynaqa, gloria al Señor. Octawan, Tayta Dios saminchasunki sapakamata. Amén. Gracias, Jesús. Chaynaqa, gloria al Señor. Pastor Anchiwan deja ahí cosas. Gloria, Gloria a Jesús. Amén. Gracias, hermano Nilton. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna, turillaykuna. Amén. Pim kawsan, Cristo kawsan. Amén. Hatun kusikuymi Tayta Diospa wasinman chayaykamuy ñañallaykuna, turallaykuna. Ima sumaqmi ñañallaykuna. Amén. Kusikunchikmi hinaspapas napaykunchik llaqtakunaman ñuqanchikta hatiwanchik. Amén. Kay tukuy suyukunamantam kay llaqta Perú llaqta, aleluya, hayakamuspan saludawanchik, napaykuwanchik. Aleluya, kusikuspanku paykuna kusikunku kay ñuqanchik runasimi llaqtawan kusikunku paykuna, amén. Haykam saludanchik ñuqanchikpas makinchikwan Tayta Dios llapallanta saminchachun, amén. Paykunapas mañapuwachkanchik kay obra ñawpaqman ñuqanchik apananchikpaq. Payman kachun gloria, alabanza, Tayta Diosman kachun, pay sapallanman, amén. Así que napaykunchik Bolivia suyuta, Argentina, Chile suyuta, Ecuador, may chayasqanchikman, aunque Estados Unidos, aleluya, wak Suiza, Alemania, chaykunaman chayachkanchik, aleluya, Israel llaqtamanpas chayachkanchik. Kunanmi napaykamuwanchik Raquel Pariona Guamán, haykam kusikunchik. Ñañallay, gracias. Saluduykimanta, Carmen Huachuchillca, amén. Kusikunchik Carmencita, Tayta Dios saminchasunki, amén. Samuel de la Cruz Carvajal, Paucarpampa, Churcampa, hayka kusikunkichik, amén. Churcampa lawmanta paypas kanan, aleluya, kachkan sintoniapi, amén. San Juan del Urigancho, Daniel Cruz, haykam kusikunkichik, chaskikunchikmi saludukunata. Maribel Tikyakuri, Tayta Dios saminchasunki. Albert Pillpa, Acobambamanta pacha, kusikunchik, Acobamba, amén. Huancavelica, Tayta Dios saminchachun. Bartolomé Rojas, Santa Cruz, paypas uyarikuchkan, salud apachimuwanchik. Noemí Vázquez, Esther Enciso Centeno, amén. Kusikunchikmi, aleluya, kay, aleluya, llaqtamasinchikkuna napaykuwanchik, hinaspa uyarikamuchkanku Ayacucho lawpi, kusikunchik Ayacucho llaqtawan, kusikunchik Cusco llaqtawan, kusikunchik Apurima llaqtawan, aleluya, Huancavelica llaqtawan, paykunam aswan ñuqanchikwan, amén. Haykam kusikunkichik ñañaykuna. Kusikunchik tukuy sunqunchikwan, amén. Aleluya. Kunanmi ñuqanchik rimasunchik. Aleluya. Imaynam ñuqanchik ñawpaqman rinanchik ama manchakuspa. Amén. Tayta Dios munan ñuqanchik fuerte kananchikta, ñawpaqman rinanchikta ama manchakuspa. Hebreos libropi kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Gracias kachun Taytanchikman. Gloria a Dios, aleluya, amén. Esfuerzakuspayki harinchakuy ninmi. Esfuérzate y sé valiente. Kay ñanqa, aleluya, allin esfuerzakuqkunapaqmi. Amén. Allin kallpanchakuqkunapaq, ama manchakuqkunapaq. Chaytam Biblia kunan yachachiwasunchik. Amén. Hebreos libropi, amén. 12, aleluya, raki, hinaspan qawaykusunchik, huk, iskay, kimsa, aleluya, pichqakama, patachi, capítulo 12, verso del 1 al 15, del 1 al 6, amén. Llapaykichik piñachu, Nuevo Testamento, Hebreos, aleluya, gloria a Jesús. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpi liyikusunchik Diosninchikpa qillqanta. Chaynaqa ñuqanchikpas muyuriqninchikpi puyu hinaña testigokuna kachkaptinqa, llasawaqninchik qipita saqichkaq hinayá llapa huchanchikkunamanta saqisunchik. Hinaspayá pacienciawan puntaman kallpanchasunchik, mayman kallpanchananchikta. Jesusta qawaspayá kallpanchasunchik. Paymanta iñiyninchikqa hamurqa, paytaqmi qispichiwaqninchikpas. Jesusmi pinqakuytapas qipaman churaykuspan cruzpi ñakarirqa ñuqanchikrayku. Amén. Chaypa qipanta kusikuy kananta yachaspanmi Diospa alliq lawninpi tiyaykurqa. Chaynaqa Señor Jesuspa ejemplontayá yuyaymanaychik. Paymi ñakarirqa huchasapa runakunapa kamikuyninta, chaynapi mana pisiparunaykichikpaqmi, nitaq hukmanyanaykichikpaq. Huchapa contranpi peleaspaykichikqa manaraqmi yawarniykichiktaqa chaqchurunkichikchu. Qamkunaqa churinkunaman hina Diospa kayna rimasqan rimapayasusqaykichiktapas qunqarunkichikñam. Qillqam kaynata nin: Churilláy, Señorpa castiguntaqa amayá despreciaychu. Churilláy, Señorpa anyasusqaykitaqa amayá anyasusqaykiwanqa amayá hukmanyaychu. Taytallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya, taytay. Aleluya, papallay, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Saminchay, taytay, kay qillqaykita. Salvay almakunata qispichiy, taytallay, aleluya. Gracias kachun qanman. Kay hatun privilegio quwankiku ñuqaykuman kay Lima llaqtamanta llaqtakunaman chayachkaniku, taytay. Saminchay llaqtaykita kay runa simi rimaqkunata. Saminchay papallay Diosllay, aleluya. Qampa gloriaykipaq. Qanman kachun gloria. Aleluya, gracias Jesús. Amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Tayta Diosninchikmi munan ñuqanchik valiente kananchikta. Valiente, aleluya. Imapitaq ñuqanchik runakunata riqsichinchik valiente kasqanchikta. Ñuqanchik riqsichinchik runakunaman ñuqanchik kay Diosninchikpa qillqanta uyarispa. Diosninchikpa qillqanta uyarispa hinaspa ruwaspa, kuyaspa. Haykam kuyanchik Diosninchikpa qillqanta. Aleluya, Diosninchikpa qillqantam ñuqanchik riqsinanchik, riqsispapas kuyananchik. Aleluya. Kay ñuqanchik demuestrasun munduman imayna ñuqanchik kuyanchik kay Diosninchikta, Diosninchikpa qillqanta hinaspa kasukuspa Tayta Diosta honranchik, hatunchanchik, kusikunchik, kuyanchik, kay qillqata predicanchik. Amén. Chaymi kaypi, aleluya, Diosninchikpa qillqan nin, aleluya. Chaynaqa ñuqanchikpas yachananchikmi imaynam puyu hina testigokuna, aleluya, kachkaptinqa. Amén. Imaynataq puyuni? Achka achka runakunam qhawawachkanchik. Cristopi kasqanchikraykum achka achka runakuna qhawawanchik. Imayna rimasqanchikta, imayna ñuqanchik, aleluya, kawsasqanchikta. Warminchikwan, wawanchikwan, llaqtamasinchikwan, runamasinchikwan. Chaytam qhawachkan achkallaña runakuna. Puyu hina runakunas achkallaña kachkan. Chayna kaptinqa nin yachaychik chayna kasqanta. Chayna kaptinqa, aleluya, llasawaqninchik qipita saqichkaq hinayá llapa huchanchikkunamanta saqikusunchik. Hinaspayá pacienciawan puntaman kallpasunchik mayman kallpananchikpaq. Imataq chay, aleluya, chay llasaq qipi? Chay llasaq qipim hucha. Uyarichkankichikchu? Chay llasaq qipim hucha, ñañaykuna, turaykuna. Si qam kachkanki llakisqa, mana fuerzayuq, saykuy sayku, qipichkanki huchata. Chay qipitas wischunanchik. Cristonchikmi apanqa chay qipita. Mana ñuqanchik atichwanchu. Chaypaqmi Cristonchik vencerurqa cruzpi, ñañallay, turallay, fuerzawan purinanchikpaq, atiyniyuq kananchikpaq. Qamkunaqa wischuychik chay qipita nin. Achkallañam runakuna puyu hinam kachkanku. Chaymi chay huchaykimanta qam, chay hucha qamta atrasachkasunki. Chaymi qam correrinayki ñawpaqman Cristota qawaspayki, ninmi palabra de Dios. Amén. Cristota qawaspanchikmi ñuqanchik ñawpaqman rinanchik. Amam pitapas qawasunchu, Cristotam qawananchik. Aleluya, huchanchikta qipaman wischuspa, chay qipita hina, qipiqa chay huchaqa, huchawan puriptiykiqa saykurunkim. Manam atiwaqchu kay kay ñanpi siguiyta. Chaymi wakinkuna quedanku medio caminopi. Huchanwan purichkan, huchanwan purichkan, mana huchanta wischunchu. Cristoman mana churanchu, mana confiakunchu Tayta Diospa yawarninpi. Amén, gloria a Dios. Hinaspam paykuna, aleluya, confiakunku fuerzanpi. Pero ñuqanchikqa manam confiakuchwanchu fuerzanchikpi. Cristopim confiakunanchik. Imapas mana allin vidaykipi kaptin, aleluya, ninayki Taytay, qipichkani kay hatun huchata churasqa cruzpin churasaq papallay. Qamyari wischuy, qamyari Taytay yanapaway, aleluya. Achkam apachkanchik sasachakuyta vidanchikpi, amén. Achkam apachkanchik llakinchikta vidanchikpi. Chaykunatam Tayta Dioswan yanapanachikuna. Sapallanchik apaspaqa quedaruchwanmi ñanllapi. Amén. Hayka hayka tiempoñataq purichkanki Cristopi. Amén. Wakinkuna qallarichkan, wakinkuna huk wata, wakinkuna kimsa wata, pichqa wata. Aleluya. Maykamataq chayanki? Cristo kutimunankama. Maykamataq chayasun wañunanchik patakama. Ñuqa ña richkaniña ya 30 wata fiel. Fiel, mana qipaman kutispa, mana disciplinaman yaykuspa, mana huchapakuspa. Aleluya. Tayta Diospa fuerzanwan uyarichkankichu. Tayta Diospa fuerzanwan. Payman kachun gloria, alabanza. Alabay Tayta Diosta, alabay. Gloria kachun Diosninchikman, ñañallaykuna, turallaykuna. Hatunmi Diosninchik. Hatunmi Diosninchik. Hinaspapas qawananchikmi ñuqanchik. Imaynam kachkan. Aleluya. Achkallaña. Aleluya. Qawachkanchik. Pero ñuqanchikpi manam kanchu fuerza. Maypim fuerza. Imataq chay, aleluya, esfuerzakuy. Kachkan fuerza, chay fuerzata masta qam, aleluya, ñawpaqman rinaykipaq, qam, aleluya, amén, mañakunayki Tayta Diosta. Fuerza kachkan, pero esforzakuyqa manaña fuerza kaptinpas mastaraq, mastaraq ninki Taytay fuerzata quway, ñawpaqman rinaypaq. Aleluya, faltawachkanchikraqmi, ma haykaraqya purinanchikpaq, kachkanraqchu pichqa killa, kachkanchu kimsa killa, haykaraqchi kachkan ñañaykuna, pero fuerzata necesitanchik. Tayta Dios, aleluya, yanapawananchikpaq hinaspa paypa glorianpaq, saqrata sarunanchikpaq. Amén. Vidanchik akchinanpaq, uqarikunanchik. Quechuakunaqa uqarikunanmi. Maypitaq uqarikusun Tayta Diosta mañakuspa. Maypitaq uqarikusun Cristopi confiakuspa. Manam uqarikusunchu templopi puñuspachu. Manam uqarikusunchu upa upa kaspa, manam. Aleluya, gloria a Dios nispa ñuqanchik uqarikusunchik. Taytallay yanapaway nispa. Wakinkunam temploman rin. Aleluya. Imamanmi rin temploman puñukuq. Quechua pastorkuna wakinkuna predicanku castellanopi. Paykuna miskita puñurukunku. Temploman rinku hinaspa piensanku temploman risqanrayku salvación kasqanta. Manam temploman hamusqanchikrayku kanqachu salvación. Imaynam kanqa salvación? Libre kaspanchik Tayta Diosta alabaptinchik, Tayta Diosta servikuptinchik, allin testimonio allin testimonioyuq kaptinchik ñañaykuna. Amén. Valiente. Pikunataq valiente? Ama manchakuqkunaya. Kachkan sasachakuykuna kunan tiempopi achkallañam manchakuchkanku. Hamuchkan huk nueva ola, chayqa mana sientichikunchu, chayqa manas ni nananchu ni cuerpopas mana, kikichallansi aykurun chay unquy pulmonman, wañusunña, wañusunña nichkanku. Amam chayta hamu iñinaykichu, manam chayta iñinaykichu. Qamqa iñinayki Tayta Diospa qillqanpim, qamqa iñinayki Tayta Diospa atiyninpi, aleluya. Manam, aleluya, chayna kaspaqa wañuruwaqmi, mana iñiyniyuqkunaqa wañunqam. Wañuchkanku, mana iñiynin kanchu. Aleluya, iñikusun. Tayta Diospa qillqanpi ñuqanchik confiakusun. Arí chayamunqa wañukunanchik punchaw, pero manam wañukusunchu saqrapa munaynin tiempopichu, Cristonchikpi munaynin tiempopim wañukusun. Aleluya. Chaymi imatapas ruwaspa ñuqanchik ruwananchik ama manchakuspa. Mana manchakunaykichu imatapas. Manchakunayki Tayta Diosta, temor de Dios. Temor de Diosqa respeto, honram chay. Amén. Paytam, chaymi domingonpiqa llapallan quechua rimaqkuna kanan Tayta Diospa qayllanpi. Mana hamuqkuna mana manchakunchu Tayta Dios, imapas qukunchik, imaynas puriyta munan, chaykunaqa manam medio caminollapi quedarunman. Chaymi qam esforzakunayki, ñañallay. Aleluya, Tayta Diosta alabay, Tayta Diosta alabay. Aleluya. Sichu qam esforzakunki, fuerzata hapikunki, valiente kanki, manam desmayankichu, manam hamunqachu desánimo, manam hamunqachu. Maymi hamunqa desánimo? Mana qam allinta hapipakuptiyki. Qam simiykiwan ninki, ma atisaqchu, wañusaqchá, unquy chayamuchkan. Chay imaynam siminchik nisqanmi ñuqanchikpa atiyninchik kan. Kay siminchikpis kachkan wañuy, kawsay. Allinta qam rimanki, kawsaypaq rimanki, chaymi sucedisunki. Si qam wañuypaq rimanki, chaymi sucedisunki. Chaymi qam amaraq, amaraq rimachkaspa piensay ima rimasqaykita. Ama nichu, ñuqa valinichu imapaqpas, ñuqa kani, manam valinichu. Chayna nichkanki, chaynam kanki. Sichu qam ninki, ñuqa kani Tayta Diospa wawan, ñuqaqa ñawpaqmanmi risaq, Cristo vidaypi, Cristo ñuqawan kachkan, ñuqaqa masyasaqmi saqrata, aychaytapas masyasaqmi, ñuqa predicasaqmi, qillqata allin testimoniotan qusaq, Santo Espíritu vidayman hamunqa. Chayna rimaptiykim chiqapuni hamunqa Santo Espíritu, hamunqa kusikuy, hamunqa allin kawsay. Haykam amén ninkichik? Aleluya. Wakinkuna manchakuchkan. Puñuqkuna, haykam puñuchkankichik kaypi? Manam pipas puñunchu. Gloria a Dios. Wakpi puñuchkanku wakinkuna. Poder en Jesús. Amén. Aleluya. Ama manchakuspa. Sapa punchaw rikchariy. Hinaspayki niy, gloria a Dios. Qanman kachun gloria, papallay. Huk punchawtawan quykuwanki. Aleluya. Allinmi kay punchaw kanqa. Allinmi taytay. Vacaykunapas miranqam. Ovejaypas miranqam. Alpacaypas miranqam. Chay yapukusqaypas allintam cosechasaq. Gloria a Dios. Chaynatam rimanayki. Manam niwaqchu, hay taytay, huk punchawtawan chayna ñuqa karqani. Ñuqa manaraq uyarichkankichikchu. Manaraq Cristota riqsichkaspa. Allinta manaraq, porque ñañi Cristo ñuqa nirqani, Cristowanñam purichkani, Cristowanñam purichkani, pero mana chaynachu karqa, ñuqa chayna niq kani, Cristowanmi, pero manchakuchkaq kani. Ay, huktawanchu kawsariruni, imaynataq mana wañuranichu, wañuymanñamiki karqa, ma munanichu kawsayta, munanichu kawsayta. Llakilla hamuq chay palabrakunawan. Pero chiqapuni allin doctrinata chaskiykukuni, saqrataqa nini, saqra engañawarqanki, aw, fuera, wischuykim vidaymanta. Aleluya. Chaymi saqrata wikutiniña, mana manchakunichu imatapas. Chaynan qampas mana manchakunaykichu imatapas, mana manchakunanchikchu. Cristom ñuqanchikwan ñañaykuna. Aleluya. Amén. Imamanmi ñuqanchik manchakuchwan? Manam manchakuchwanchu. Chaymi Josueta nirqa, aleluya, Tayta Diosninchik, capítulo 1 de Josué. Chaypi payta qayarqa, Josué, qanmi kunan kay obrata apanki. Qamtapas nichkasunki, qanmi kunan kay obrata apanki. Imanawaqtaq qam? Aleluya. Nisunkiman kunan Tayta Dios, qanmi kunanmanta. Ya, ale, Esther, waway Estertaqa apakusaqña. Wañukunqaña, kunan tuta, qanmi apanki. Imata ruwawaq? Arí niwaqchiki, arí ñuqa apasaq niwaqchiki. Icha niwaqchu, ama ñuqa risaqchu. Manam taytayman munanichu, manam Tayta Diosta nichwanchu ma munanichu nispa. Arí taytay atisaqmi yanapawaptiyki. Arí papay risaqmi. Taytay qanwan ñu yachachiwaptiyki, capacitawaptiyki. Imaynam Tayta Dios capacitasunki si mana mañakunkichu, si mana ayunakunkichu, si mana ninkichu Tayta Diosta capacitaway, kay sunquyta tikray, yachachiway, manchakuchkanim, yanapaway. Tayta Diostaqa rimananchik sumaqta, chiqapta rimananchik. Allinta rimaptinchik pay rimapayawanchik. Gloria a Dios, aleluya. Haykam kusikunkichik. Amén. Sichu mana ñuqanchik manchakusun, mana manchakuptinchikqa fuerzam hamun. Manchakuptinchikñataqmi debilitakunchik. Si qam manchakuchkanki, debilitakuchkanki. Mancha débil, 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 débil. Uyari. Débil, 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 débil. Manaña kanchu mañakunan, kanchu fuerza. Manaña kanchu. Imata pachkasun imaynacha manam débil kachkani, débil kachkani. Gloria a Dios, aleluya. Entonces, fuerzata hapiptiyki hamunqa fuerza. Mana manchakuptiyki hamunqa fuerza. Haykam fuerza sapa kayta munankichik. Haykam fuerza sapa kayta munankichik. Aleluya. Wakpi haykam fuerza sapa. Alabay Tayta Diosta, iñikuy Tayta Diosman, allinta kawsay, allinta rimay, Tayta Diosmi, aleluya, ñuqanchikwan, llapa runa simi kaqkunatam Tayta Dios tratachkan, llapa runa simita tratachkan salvakunanpaq, hatunchananpaq. Tayta Diosqa nirqam, ñuqam maskachkani, mana valiq qarita, mana valiq warmita, kusa tukuqkunaqa manam necesitanchu, ñuqanchikmi necesitanchik. Aleluya, paymi uqariwasun, imaywan, yachaywan, atiywan. Aleluya, mana qullqiwanchu, mana, yachaywan, atiywan. Hayka munankichik yachayta, atiyta. Aleluya. Chaymi pikunataq saykun masta, aychampi purispa. Confianku aychampi, ñuqa fuerzayuqmi kani, ñuqa yachayniyuqmi kani, ñuqam kaynata ruwarusaq, waknata ruwarusaq. Chaykunaqa fracasanmi, chaykunam saykun. Pero wakinkuna, taytay, qanmi yanapawanki, taytay, qanmi, taytay, qampim hapipakusaq, qanwanmi ñawpaqman risaq, mana manchakusaqchu imatapas, qam taytay vidaypi, aleluya, nispayki ninki, aleluya. Entonces qamqa manam qam hukmanyankichu, manam hukmanyankichu, aswan qam fuerzata hapinki. Fuerza hamunqa vidaykiman. Kikichallayki cuentata qukunki chay fuerza hamusqanta. Imayta imanasqataq ñuqa manam manchakuq kani, kunan manaña manchakunichu ninki. Ñuqapas karqani chayna manchakuq, manchakuq. Pero kunan manaña manchakunichu imatapas. Imanasqa hamurun atiy vidayman, hamurun iñiy vidayman. Mañakunanchik iñiyta, mañakunanchik atiyta, mañakunanchik yachayta. Chaykunata mañakunayki, hinaspam ama huchapakunaykipaq. Tayta Dios munan huk qarita, huk warmita mana huchayuqta. Huchayuq kaspaqa ima ninmi? Qipiykichikta dejaychik, runakunam qawachkasunkichik, burlakuchkasunkichik. Kay hermanari, kaychu hermana, nispa. Kaychu hermano. Kay hermanoqa kachkan rabiay rabia, millay milla, kay hermanaqa kachkan llakiy llaki. Manam kanchu mikunaypaq, nispa. Manam kanchu, manam kanchu. Diablom ñuqataqa masyawachkan, nispa. Manam Tayta Diospa llaqtan chaynata rimanmanchu. Tayta Diospa llaqtan pruebapi kaspapas, Taytay, qanmi mikuchiwanki, qanmi quwanki, qanmi Taytay masyanki saqrata mana allinta. Chaynam purinanchik, ñañaykuna. Iñiywan, iñiywan, gloria a Jesús, aleluya. Amén. Chaymi ñañaykuna mana aychanchikpi hapipakunanchikchu. Nitaqmi amiguykipi ni aylluykipi. Wakinkunam hapipakunku ayllunpi. Aylluymi yanapawanqa. Aylluymi, aylluymi. Hinaspa ayllunwan purinku. Ayllunta piensanku. Gloria a Dios. Pero manam aylluykichu yanapasunki. Cristo yanapasunki. Makinman sayay makinpi. Aleluya. Kawsay makinpi. Ama runapa makinman fuerzaykita churaychu. Hinaspapas ama confiakuychu runapa runapi, aylluykipi, mamaykipi, taytaykipi, herenciaykipi, manam chaypi kanchu garantía. Garantiaqa kachkan Diosninchikpi, Cristonchikpi. Haykam amén ninkichik. Aleluya. Amén. Qamkuna yachankichikmi imaynam, aleluya, Josué libropi Tayta Dios riqsirqa Josueta. Pitaq karqa Josué? Manam karqachu manchali, mana. Cobarde, manam karqachu. Valiente karqa. Valiente. Mana nirqachu, mana nirqachu, ay, arí, seguro llakikurqa Moisés manaña kaptin, wañurukuptin, imataq kanqa kunan. Pero Tayta Dios riqsirqa sunqunta Josuepata. Imaynam pay nirqa, kunanqa chayasaqkum, chayanaykun, mayman, aleluya, Canaán llaqtaman, chay sumaq llaqta, chaypim kachkan sumaq, aleluya, imaynam quechuapi, que fluye leche y miel. Amén. Imataq leche? Leche alimentan. Mielpas allinmi, amén. o sea, kusikuy. Chay llaqtaqa karqa muy fructífero. Yapuptiykipas suma sumaq, aleluya. Amén. Imakuna lluqsimun suma sumaq? Yapukusqanchik, plantasqanchik. Chaynam chay Canaanpi, amén, imapas suma sumaqta wiñan. Chay Tayta Dios quykurqa llaqtanman. Amén. Pero manaraq chayachkaptin karqa promesa. Ñuqanchikpapas promesa kachkan. Imam promesa iglesianpaq? Hanaq pacha. Chayman mana necesitasunchu avionta, manam. Necesitasunchu visa, nada. Chaypiqa kikichallan atiy chayamuwasun. Aleluya, Cristo hayamuwaptinchik. Ripukusun wiña wiñaypaq. Aleluya, Tayta Dios alabaqkuna ripukunqa, fuerza piqkunam ripukunqa. Wakinkunaqa quedarunqa medio caminopi. Chaymi Jesusta nirqa, aleluya. Aleluya, chay, amén. Capítulo Josué, amén. Yachachkanki, verso 6, 7, amén. Chaypi nirqa, leykuyta munankichikchu. Josué, a ver, Antiguo Testamento. Amén. Aleluya. Amén. Kaypim kachkan, imaynam rimapayarqa. Nin. Verso 7, 8, 9. Kallpanchakuspaykiya. Haykataq kallpanchakuchkankichik? Chiqapuni. Kallpanchakuy mamay. Alabay Tayta Diosta. Kallpanchakuy. Qarinchakuy. Chaynapi serviqniy Moisespa kamachisusqayki yachachikuykunaman hina ruwanaykipaq. Yachankiñam qam imayna ruwana kasqanta. Yachachisurqanki Moisés. Paqamqa karqa, pay karqa jefe de, amén, aleluya, yanapaqnin. Amam chay, amam chaymantaqa ichuq ichuqmanpas nitaq alliqmanpas qamkuna rakikunkichu. Chaynapi tukuy ima ruwasqaykipas allin lluqsinanpaq. Mana ñuqanchik kay ñan risqanchikpi richwanchu mayman. Mana richwanchu taytacha mamachaman, tusuykunaman, mam richwanchu, aleluya, llutankuna ruwanapaq. Tayta Dios mana munasqanman ruwanapaq mana derechuchalla. Sapa punchaw chay mañakunchik ñuqanchik, taytay, derechuchallam risaq. Taytay, qamtam agradasqayki, yanapallaway. Imam ruwasaq, taytay, qampa gloriaykipaq. Chaynam ñuqanchik purinchik derechuchalla, derechuchalla, derechuchalla. Hinaspa ñuqanchik kasukuchkanchik Tayta Dios niwasqanchikta. Aleluya. Mana derecho riqkunaqa puñuchkan, muna, imatapas ni, ni mañakunchu, nada. Gloria a Dios, aleluya. Derechuchalla puriqkunaqa tiempota pierdinchu. Manam tiempota pierdinchu. Mañakuchkanku, tiempocha kaptinqa mañakuchkanku, Bibliata leechkanku. Manam aleluya lluta purinkuchu, amén, novelakunata qawaspa, noticiakunata, a ver, pitaq presidente kanqa, presidente. Iman hukusunki presidente pipas kachun ya, Tayta Dios chiki yachan, mañakuy aswan, Bibliata leey masta, aleluya. Ñuqanchikqa Tayta Diospa llaqtanmi kanchik. Tayta Diospa munasqantam ruwasun. Manam ruwasunchu runakuna munasqanman hinachu ñuqanchik purichkanchik. Purichkanchik ñuqanchik Tayta Diospa munasqanman hina. Chaymi qam esforzakunayki, valiente kanayki. Aleluya, chayna kamachiwachkanchik. Aleluya. Tayta Diosninchik kay libropi imakuna kamachikuykunatam qamqa, aleluya, uyaris rimanki, hinaspam tuta punchaw yuyaymananki. Waqaychasqayki kay libropa nisqanman hinam qamqa ruwanki, kasukuspayki. Hinaspaqa imatapas allintam ruwanki. Kay librota kasukuspaykiqa, librota leespaykiqa allinmi imatapas ruwanki. Sichu mana leenkichu Bibliata, mana, mana munankichu kasukuyta Bibliata, ima ruwasqayki mana allinqachu. Aleluya. Chaymi verso 9 nin, ñuqam kamachiki kallpanchakunaykipaq. Tayta Diosmi munan kallpanchakunanchikta. Maymantam hamun kallpanchakuy? Tayta Diospa presencianmanta. Tayta Diospa kuyakuyninmanta. Sencillo, humilde kaptiykim Tayta Dios qusunki atiyninta, kallpanta. Paymantam hamun kallpan, kallpanchakuy, mañakuy, mañakuy. Qarinchakuy amayá manchakuychu, nitaq hukmanyaychu. Amén, man hukmanyachwanchu, mana manchakuchwanchu. Cristo vidanchikpi kaptin, imatan hukmanyasun? Imata manchakusun ñañallaykuna, turallaykuna? Si ñuqanchikwan kachkan Tayta Dios, kay pacha, hanaq pacha, unanchaq Dios, imatataq manchakusun? Haykataq qamkunawan kachkan Tayta Dios vidaykichik? Entonces manaña manchakunkichu. Gloria a Dios, alabay Tayta Dios. Manaña manchakunkichu. Hatun Diosmi ñuqanchikwan. Ama manchaku. Chaymi nirqa, imaynam ale Josué, amén. Aleluya. Esfuerzakuyta qallaykurqa. Aleluya. Chayna ñuqanchikpas kananchik cristiano kaspanchik. Paypa nisqanman hina ñuqanchiktapas kamachiwanchik Tayta Dios. Kay librom ñuqanchikta rimapayawanchik. Tayta Diospa nisqanmi kay palabra, Biblia. Paymi rimapayawanchik. Kallpanchakusun. Kallpanchakusun ñañallaykuna, turallaykuna. Amén, aleluya. Imaynataq kallpanchakusun? Sabe, Tayta Dios munan ñuqanchik hatun kuyayniyuq kananchikta. Si hamunqa vidanchikman chiqnikuy, envidia, rebeldía, hamunqa millay kawsay vidaykipi, manam kanqachu fuerza. Si vidaykipi kanqa kuyakuy, kanqa pampachay, pan kanqa, aleluya, kallpanchakuspa ñawpaqman riy munaq, kikichallanmi kallpa hamunqa, kikichallanmi Santo Espíritu hamunqa. Pero sichu qam kanki rebelde, qam kanki piñakuq, envidioso, piña, ay, mal pensamientoyuq, manam cristianokuna chaynachu. Chaymi nirqa wischuy chayta, wischuy chayta, pensamientoyki manam kanmanchu. Llut wakinkunam mañakuchkan, pensamienton tukuy millayllaña kachkan, qunqurichkan, pero pensamiento chaytam wischunayki. Chay mal pensamientokunawanqa manam oracionniyki Tayta Diospa qayllanman chayanmanchu. Chuya vidawanmi, chuya pensamientowanmi chayasun Tayta Diosta. Aleluya, oracionninchikpas chayanqa. Haykam amén ninkichik? Alabay Tayta Diosta, yupaychay Tayta Diosta. Gloria al Señor, allinmi. Aleluya. Cristianokuna ñuqanchik kachwan llapanchik valiente kananchikpaq kuyakuyniyuq. Amén. Yanapayakuy munaq. Humilde runa kachwan, aleluya. Imaynaraq Tayta Dios yanapawachwan. Aleluya. Chaymi Bibliapi llapachallan profetakuna. Profetakuna karqa, allin qarikuna, warmipas karqa como Débora, ¿no? Esther, Almaría, Priscila, paykunapas kallpanchakurqaku, allin valiente karqaku, esfuerzakurqaku. Imapitaq esfuerzakurqaku? Palabra willakunanpaq. Runakunam tapuq chay tiempopi, amén, cristianokuna, si qam niwaq karqa, ñuqa kani cristiano, Cristopi iñikuni, chay tiempokunapim, aleluya, karqa persecución, carcelman apasunkiman, utaq wañuchisunkiman. Pero paykuna mana manchakurqachu ni wañuyta ni imata. Cristianom kani, iñikunim Cristopi. Paymi hatarirun, paymi kutimunqa, payllapim salvación, nispa predicaqku. Amén. Chaymi ñuqanchik esforzakunanchik, valiente kananchikpaq. Hinaspa ñuqanchik imatam necesitanchik? Humildad, kuyakuy. Amén. Hinaspapas imatam necesitanchik? Esfuerzo y valentía. Valentía. Kay tiempokunapi ayllunchikkunapas, amén, contranchikpi hatarin, aw? Yanqa, kaynachkanki, waknachkanki, imapaqmi ruwachkanki, imapaqmi chay. Pero mana entiendenkuchu ñuqanchik kay obrata ñawpaqman apanchik almakuna salvakunanpaq. Ñuqanchik ñawpaqman apanchik runakuna Cristo riqsinanpaq, alman mana infiernuman rinanpaq. Chaymi llumpay trabajo ñuqanchikpaq, llapachallanchikpaq, iglesia, kallpanchakunanchikmi. Kallpanchakunanchikmi, ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya, kallpanchakunanchikmi. Aleluya, kay ñuqanchik kay ñan purisqanchikpim kachkan llumpay trabajo. Kachkanmi achka kallpan, kallpa, imastin? Kallpa necesitanchik, kallpata. Kay trabajo cumplinanchikpaq. Qam ninki, imata necesitani? Fuerzata necesitanki, kallpata necesitanki. Santo Espíritu chaskinaykipaq, kallpayuqmi kanayki. Si mana kallpachu kanqa, mana mañakuyta atinkichu. Kallpata mañakunayki, iskay horallapas qunqurispa mañakunaykipaq, kimsa horallapas, pichqa hora, chunka hora. Amén. Ama, ama saykuspa, taytay kallpanchaway. Manam hatarisaqchu kaymanta, Santo Espíritu vidayman hamunankama. Taytay vidayta cambia, kay sunquyta cambiay. Decidikunaykim, chiqapuni Tayta Diospa siervon kanaykipaq, siervan kanaykipaq. Sichu mana mañakunkichu, manam chaynachu kay vida cristiana. Kay vida cristianaqa qunqurispan purinanchik. Sapa punchaw. Amén. Sapa punchaw mañakunanchik. Hayka mañakuchkankichik sapa punchaw? Santo, amén. Valiente ya kankichik. Gloria kachun taytanchikman. Llumpaymi kachkan llamanan, amén. Ruwananchikpaq. Amén. Aleluya. Kay terrenokuna rantinanchik kachkan wawakunapaq. Amén. Maypi wawakuna manam kanñachu. Aleluya. Uchukchalla quedaron templonchikkunapas. Mana kanñachu. Maypitaq atiendisun wawanchikkunata. Pitaq ruwapuwasun? Kikinchik ruwakusun ñuqanchik. Chaypaqmi kallpanchakunanchik. Sichu ñuqanchik kasunchik qilla. Uyarichkankichu? Qillakunaqa mam yaykunqachu. Qillakuna mañakunanpaq. Qillakuna Tayta Dios kasunanpaq. Qillakuna. Haykataq kaypi qillakuna mana kasukunchu Tayta Diosta? Mana. Kaypiqa llapanchikmi kanchik kasukuq. Haykam kasukuq? Amén. Chay mawla kaspanchik, qilla kaspanchikqa imatapas tarisunchu, nitaqmi chayasunchu hanaq pachaman. Amén. Chaymi ñuqanchik yachanchik, Tayta Diospa qayllanman chayananchikpaq imata ruwananchik, esforzakunanchik, valiente kananchik, imatapas manchakunanchikchu, ñawpaqman rinanchik. Haykam chaynasun? Haykam chaynasun? Alabay Tayta Diosta, alabay. Amén. Aleluya. Apocalipsis 21:8. Amén. Kaypi, aleluya. Juan, apóstol Juan. Amén. Rimamun, aleluya. Ñuqanchikman. Imaninmi kaypi? Manchatikunaqa, uyariychik. Manchatikunaqa. Pi manchatikuna? Mawlakuna. Manchatikunaqa, mana iñiqkunaqa, aychanwan millakuypaq kaq ruwaqkunaqa, runa wañuchiqkunaqa, huchapakuqkunaqa, layqakunaqa, idolokuna yupaychaqkunaqa, hinaspa llulla llullakuspa puriqkuna, azufriyuq nina lenguachkaq huchamanmi wischusqa kanqaku. Aleluya. Imaman qallaykun? Qallaykun. Piman, imamantam? Aleluya. Manchakuqkunamanta. Manchatikuna. Qallaykun huchas manchakuy. Manchakuchkankichu? Huchapi kachkanki. Mana manchakunachu. Manchakuna, manchakuqkunaqa mana Cristowanraqchu kachkan. Sichu qam manchakuchkanki, Cristoman asuykuy. Cristom wischunqa chay manchakusqaykita. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Imaynam runakuna idoloyon kan, chay mana agradanchu Tayta Diosman. Huchasapakuna, layqakuna mana agradanchu Tayta Diosman. Hinaspapas manchakuqkunapas. Manchakuqkunapas mana agradanchu. Imatam ruwananchik? Taytay valientita kawsachiway. Mana manchakuyta munanichu, imanta manchakusaq pampachaway, pampachaway. Ninanchik pampachaway. Aleluya. Maymantaq manchakuqkuna rinqa? Rawraq uku nina huchaman. Rimapayawachkanchik Tayta Dios. Manam pipas chayman chayayta munanchu. Manam Tayta Dios chaynata niwanchikchu, mana kuyawaspanchikchu, sino iglesiantam rimapayan. Ñuqanchikta rimapayawanchik, wawan kasqanchikrayku, mana chayman chayananchikpaq, hinaspa runa masinchiktapas yachachinanchikpaq. Chaypaqmi rimapayawanchik. Aleluya. Chaymi llapa idolokuna ruwaq, chay, aleluya, hechicerokuna, llapa llullakunam, pikunam chaykuna? Cobardekuna. Cobardekuna ya. Uyarishkankichu? Alabay Tayta Diosta. Mawlakuna. Mana kanchu valentía chay taytacha mamacha saqiyta. Munan atinkuchu, atinkupunichu. pero mana kanchu atiynin ni kanchu Santo Espíritu, pero kanmi valientekuna. Aleluya, esfuerzakunku. Gloria kachun Tayta Diosman. Amén. Tayta Diosmi ñuqanchikta, gloria a Dios. Aleluya, akllawanchik, akllakuwarqanchik. Valiente kananchikpaq, pero mana mawla kananchikpaqchu, mana qilla kananchikpaqchu, ñawpaqman rinanchikpaq, kusisqa purinanchikpaq, derechuchalla purinanchikpaq. Aleluya. Mawlakunaqa igualchallam chay wakin hucha huchasapa manchakuqkuna, mawlakuna, wakin huchasapa hina, paykuna hina. Chaymi mana paykuna siguiyta atinchu kay ñanpi. Hamurun, ay sasam kasqa, pasakun. Mana ñuqa quymanchu diezmuyta, mana, mana, pasakun. Mana. Manam chayta pitaq mañakuchkan. Biblia mañakun, Tayta Dios mañakun. Cumplinanchikpaq. Ah, imatataq taytacha mamachatachu dejana, manam dejaymanchu taytachayta mamachayta. Tragutachu dejana, manam dejaymanchu. Tusuykunatachu dejana, manam dejaymanchu. Mawla, qilla, mana atinkuchu, mana ya munankuchu chuya vidata. Imata munanku? Hanra vidata. Pero ñuqanchikqa munanchik chuya vidata. Aleluya. Amén. Ñuqanchikta Tayta Dios hayawanchik, imaynam hayarqa Josueta, chaynapuni hayawanchik. Ama manchakuspayki hamuy, qammi palabrayta apanki, qammi kayta ruwanki. Manam manchakunaykichu, qanwanmi kasaq sapa punchaw. Kay qillqaytam yachaspayki rimanayki. Aleluya. Amén. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa llaqtan, hinaspapas Tayta Diospa obranta ruwanchik y kanchik ñuqanchik castellanopim nin somos, aleluya, amén, ñuqanchik kanchik Tayta Diospa representante. Amén. Kaypi payta wak reino de los cielos ta representanchik ñuqanchik kay pachapi. Entonces allintam representasun. Allintam representasun. Chaymi sutin embajador. Embajadorkunaqa chayan huk nacionman, nacionninman hinam nin, kaynam leynin nacionniypi. Ñuqaqa manam kayna, kaynam ñuqayku kaniku, kaynam. Chaymi ñuqanchik nacionninchikman hina kawsananchik. Kaynam nacionniypi, kaynam ñuqayku ruwaniku. Ñuqayku costumbreykuqa traguchu, nitaqmi chay qilla kaychu, mana. Ñuqaykuqa trabajadormi kaniku, ñuqaykuqa alabaniku Tayta Diosta. Hatun obratam ruwachkaniku ñuqaykuqa. Ñuqaykuqa manam vidaykuta, manam ñuqaykuqa tiempoykuta pierdekunikuchu, mana. Ñuqaykuqa ruwanayuqmi kaniku. Amén. Ruwanayuqmi kanchik. Amén. Mana ñuqanchik ocupakuchwanchu, amén, layqakunapi, taytacha mamachakunapi, llullakunapi, tragukunapi, mana ñuqanchik chay ocupakuchwanñachu. Ñuqanchik ocupakusun Tayta Diospa obranpi, chuya obranpi kawsaspa, payta glorificaspa. Amén. Payta hatunchaspa. Así que ñañallaykuna, ima sumaqmi valiente kay. Mana ima manchakuy. Haykataq manchakuchkankichikraq? Si qamkuna manchakuchkankichikraq, pitaq manchakunki? Saqrata manchakunki? Mana. Saqrataqa manchakunachu. Saqrapaqa kachkansi, amén. Allquta riqsinkichikchu? Bravo, bravo allqukuna, chay bravokuna manchachikuylla, pero manam kachunchu. Cristianokunata manchachin, pero manam kachuyta atinmanchu. Mana. Aleluya. Ñuqanchikman son mancharichinchik saqrataqa. Cristopa yawarnin ñuqanchikpi kasqanrayku. Saqraqa ripunqa. Achachallaw nispa pasanqa. Chaymi necesario qam chuya vidawan kawsanayki. Chaymi necesario qam Tayta Diospa makinpi kawsanayki. Kawsanayki Tayta Dios. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Yupaychasun, yupaychasun. Aleluya. Imaynam Bibliapi, amén, hayan profetakunata chayna ñuqanchiktapas hayawanchik. Ama manchakuychu niwanchik. Manchakuychu. Pitataq kanqa suk gobernante, millay gobernante, manam paykuna munanqachu kayna wakna ruwananchikta. Ama manchakuychu. Amén. Ñuqanchikqa Tayta Diospa llaqtanmi kanchik. Paymi uywawasun. Paymi apakuwasunña. Hamunqa millay millay kay vida kay Perú kay pachapi hamunqa apakuwa cercachallañam kachkan. Imanasqa mana Cristonchik hamunraqchu? Qamrayku. Chiri kachkanki, tibio kachkanki, llakichkanki, manchakuchkanki, atiymanchu, chayna kachkanki. Tayta Dios kuyasunki llumpayta. Chaymi rimapayachkasunki. Ama manchakunaykipaq, valiente kanaykipaq, runakunam qawachkasunki. Qam kachkanki mal ejemplo. Nichkan, imawa cristiana, cristiano. Amén, chayna nichkan. Ñuqanchikqa runakunam ñuqanchikta niwananchik allin Tayta Dios wawankuna. Paykuna hinam kayta munani. Allinmi paykuna kawsakunku. Tayta Diosta glorificanku ñuqanchikrayku. Aleluya, ñuqanchikrayku. Amén. Imatataq Tayta Dios ñuqanchikta ñuqanchikmanta munan? Valiente kananchikta. Valientekuna enfrentanqa kay mundota. Kay mundotam valientekuna enfrentanqa. Aleluya. Ñuqanchik kanchik Tayta Diospa wawan. Imaynam kanchik Tayta Diospa wawan? Santo Espíritu vidanchikpi. Sichu manaraq kanchu Santo Espíritu vidaykipi, aleluya. Entonces manaraqya qam llumpaypi kachkanki, manaran fuerza kanchu allin. Pero hamunqa vidaykiman Santo Espíritu, fuerza kanja, llumpay fuerza vidaykipi. Mamsaykunkichu, aswanmi qamrinki ñawpaqman, ñawpaqman, ñawpaqman. Aleluya, amén. Gloria al Señor, aleluya. Pay munan Tayta Diosta kasukunata. Payta kasukuspam ñuqanchik kuyanchik Tayta Diosta. Haykam kuyankichik Tayta Diosta. Si qam kuyanki Tayta Diosta, kasukunki. Cristonchikmi nirqa kuyaqniykunaqa kasukunmi. Si mana kasukunkichu, manam kuyankichu. Hinalla huchapakuchkanki, manam kuyankichu Tayta Diosta. Qam simiykiwan ninki, kuyani, ñuqapa sirvini, mana. Kasukunkiraqchu. Chaymi qam huchaykimanta wanakunayki. Kasukuy Tayta Diosta. Respetay Tayta Diosta. Respetay qillqanta. Chaymi wiñay kawsayman apasunki. Manam kanchu huk, manam kanchu huk religión, manam ñuqanchikpaqa religionchu. Kay huk ñan, Cristonchikpa ñan dejawasqanchik. Kay ñanmanta ñuqanchik ripukusun hanaq pachaman. Maymanmi rinki? Rumi sunqu wawa imaninmi chay himnopas. Maymantaq richkanki? Kutirimuy. Cristoman kutimuy. Cristoman asuykuy. Chaypim tarinki allin kawsayta. Haykam amén ninkichik ñañallaykuna. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Kay ñuqanchikpa vidanchikmi, aleluya, hatun carrera hina. Amén. Purichkanchik. Chayananchik mayman hanaq pachaman. Achka achkam richkanku. Achka achkam purichkanku. Amén. Timoteo libropi nin, segunda de Timoteo. Qamkuna puriychik, imaynam purichkanku llapallan runakuna carrerapi, estadiopi hina, chayna puriychik. Pitaq premiota apanja? Pim premiota apanja? Chayaqkuna. Mana chayaqa manam premiota atinqachu. Chaymi ñuqanchik chayananchik. Maymanmi chayasun? Hanaq pachaman. Imaytaq chayasun? Cristo kutiramuptin utaq wañunanchik. Wañunanchik urapi nisun, gloria a Dios, aleluya. Qam wañunayki ura chayaramunqa, chaypim alabanayki Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta. Niyki papallay, qamllam yanapawarqanki kay pachapi, chay papay qam apakuwanki. Manañam fuerzaypas kanñachu, pero qammi apakuwanki. Amén. Haykataq qamkuna unqurankichik? Ñuqa kay marzopichu hina unquruni, karqachu fuerza mañakunaypaq, kanqachu fuerza mana. Ni simiy kicharinaypaq. Pero sunquypi nirqani, Taytay, munasqaykita ruway ñuqawan. Mana kichayta atiranichu simiyta. Manapuni fuerza karqachu. Ni kayna puririnaypaqpas nada. Ni kayna muyuykunaypaqpas nada. Amén. Chaypi ñuqa valorani imaynam Tayta Dios fuerzata quwanchik. Siminchik kicharinanchikpaq, puririnanchikpaq. Chaypi ñuqa entiendini fuerza hamun Tayta Diosninchikmanta. Payllamantam hamun. Chaymi qam kachkanki fuerzayuq. Alabay Tayta Diosta. Manaraq quizás qam unqurankichu. Unquqkuna yachanmi, pero ya wañunan patakam ñuqapas karqani wañunay patapiña. Wañunay patapi kachkarqani, hospitalpi, Rebagliati hospitalpi. Chaypi, aleluya, amén, churaykuwan camaman chayna. Hinaspañataqmi yasimi pigarukuq hina. Munanichu ni yakuta, ni munanichu mikuyta, kimsa punchaw. Mana mikusqa ni yaku tomasqa nada. Ampullawan venapi. Chaypi churawachkanku. Pero kanchu fuerza rimanaypaq. Sueñosniypi hamurun huk yana runa kayna. Huk ataúdwan. Satanás hamuruwan. Qawaykachiwan nat ataúdta. Yanaraq kasqa ataúd. Pay hina yana, tinieblas. Ñuqa nini, taytay, sunqullaypi, saqra mana allin. Taytay, wischuy saqrata, hinaspayki qam glorificakuy. Glorificakuy. Chaynalla muyuykachan chaypi. Chaymanta visionpi rikurukuni ñuqa kurrikachasqani, kurrikachachkasqani, huk sumaq sumaq, sumaq sumaq huertopi, waytallaña huertopi kurrikachachkasqani, jovenchalla, kurrikachachkasqani, sumaqpi. Chaymanta antas puñuykukusqani, kayna qhawasqani, pampapi, wayta kaypi, wayta kaywan, rikchariruni. Imataq kay? Tayta Dios permitichkarqa saqra pruebawananpaq. Pero mana ñuqa manchakuranichu, nada. Yacharani saqra kasqanta, hinaspa ñuqa yacharani mana Tayta Dios permitisqanta. Tayta Dios permitiwanmanchu chay yana, yana cajunpi. Si ñuqa taytay wañukusaq, qamkuna mana niwaqchichu, yana cajunpi enterrarusun, man. Amén. Yuraq kanqa utaq kay color imaynapas, yanaqa imaynamá, amén. Ñuqa imaynataq aylluypas churan, ya saqra, Señor te reprenda. Saqraqa kusisqallaña, wañunqam kayqa, wañunqam nispa. Wañunqa manañam quechuapi rimanqañachu kay warmiqa. Llumpaytam ñuqa takawan, sapa punchaw takawachkan, sapa punchaw wischuwachkan, sapa punchaw almaman willachkan, wañuchisun kay warmita nispa saqraqa. Aleluya. Pero ñuqa nirqani, taytay, voluntadniykita ruway, manchakunichu wañuyta mana. Munasqaykita ruway. Chay kimsa punchaw pasaron. Aleluya, médicokuna nin, operakunkim, kaymi kachkan, qiyam kachkan, páncreas niykipi, kay intestino grueso, llumpay inflamado, man valinkichu, man valinkichu. Qam kikiykipita hamunqa, ñuqa firmasaq operacionpaq nini. Kanqachu operación, firmakusaq. Manchu manchakunki mana. Pero chaymanta rostro cambiarusqaña, manaña wañu wañuchu, sino kaynaña sumaqña. Ima qamqa sanoyarunkichu, allintaña rikuyki. Pichqa médico chayaramuwan kamayman hinaspa, allin kachkan kay warmiqa. Imaynata operacionman yaykuspaqa mana qhilluy qhilluchi kanman. Waqaya chapusita kachkan, sumaq warmi kasqa nisparaq. Amén. Kuyapayawan medicokuna, kuyapayawanraq chaypi. Ana entonces huktawan yawarniykita huktawan huktawan urqusunchik. Amén. Ale, ya pasarurqaña ya tratamiento ya yaqaña iskay semanaña. Huktawan ya operación paykuna lluqsirachin. Ni ma operakunkichu. Lluqsinkiñam kaymanta nispa. Allinñam kachkanki qamqa. Gloria a Dios. Pitaq chaykunata ruwarun? Tayta Dios ruwarun. Chaymi ñuqa valorani fuerzata valorani. Porque ñuqa yachani imayna fuerza, mana fuerza kaptin, mana puni atinkichu imatapas. Mana puni ni makiy kaynaman churayta. Chaykama chayarani ñuqa, mana ni kuyuyta, nada. Terrible. Pero hatunmi Diosninchik fuerzata, fuerzata kutichimuwanchik. Fuerzata kutiykachimuwan ñuqa aswan ganaswan obra ruwanaypaq. Ganaswan ñañaykuna. Ma ñuqa, aleluya, vidayqa obra ruwaylla. Faltawanchu kallpay. Hinalla kallpay kachkan. Arí saykuni, taytay kachkan saykuchkani, aleluya, yanapaway. Arí ñuqa umayman churasaq, sunquyman churasaq taytay, mañakunaypaq. Mañakusaqmi, tuta tutamanta manaraq puñuchkaspa, mañakusaqmi. Taytay usay vidayta. Kallpanchakuni, Tayta Dios qumuwan kallpata. Chaymi batalla, ñañallay. Chaymi batalla. Chaymi qam chayna ruwanayki. Kikiyki fuerzata hapinayki. Kikiyki mañakunayki. Gloria kachun taytanchikman. Sichu mana ni taytay, huway kallpata mana, kikikin fuerzata hapinayki, kiki, mañakuspa. Chaymanta Bibliayta leyita qallariña, allin kayna sayariyta, tiyayta atiykus Bibliayta. Biblia leyita qallaykuni. Llapachallan hawamuwan Bibliayuq kasqayta. Amén. Aleluya. Qam cristianachu kanki ari? Ya, ya hermanita, nispa, ya hermana. Wakman yaykuychik. Hukpipas operachikuni kay vesícula. Chaypipas karqa wak Fuerza Aérea del Perú. Fuerza FAP chaypi. Chaypipas allinllataña. Enfermerakunapas consejeriataraq mañawan. Pastoran payqa nispa. Kachkan pastora ñuqanchikwan. Qué felicidad nispanku. Uyarikusun rimapayawasunchá. Chaypi llapallan pastora, pastora. Hermana chaypi llamkarqa. Hermanayñataq pinqakuspa, ay, qué vergüenza, pastora nispa. Hinaptin. Aleluya. Paykuna pinqakuchkan. Enfermerakunataq qué privilegio, uy, ñuqapas qamllapas kayman, hermanay kanman chayna. Amén. Hamuruwan, pay hamuruwan. Ya, imataq qampa llapachallan tapuwachkan qanmanta. Kaypiqa generalkunapa warmillanmi kay departamentopiqa imayna kayman aparamusurqanki. Tayta Dios honrawan, Tayta Diosmi kawsan nini. Tayta Dios qamñataq kuchupi kachkanki kaymi. Tayta Dios vidayta usachkan. Experienciakuna unquspapas imata ruwaspapas Tayta Dios churawanchik kusikunapaq. Allinmi experiencia. Manchakuychu imatapas, ama manchakuychu unquyta, ama manchakuychu imatapas, experiencia vidaykipi kanqa. Hinaspan qam yachanki hatun Dios vidaykipi kasqanta. Hatun Dios ñuqanchikwan kasqanta. Hatunmi Diosninchik ñañallaykuna, turallaykuna. Saqram churawanchik umanchikpi manchayta. A veces quitaron gozota sunqunchikmanta. Kusikuy kachkan, chay pasaron. Maytaq kusikuy. Chaypas pasawara ñuqata huk tiempo. No hay gozo, ¿qué pasó? Ñuqapa vidayqa kusikuymi. Imataq pasaron? Se fue el gozo. Papallay, imataq, imanasqataq mana kanchu kusikuy? Qunquraykukuni, imapitaq fallaruyki? Imapitaq fallaruyki, taytallay? Cristianokunapa vidanqa kusikuyllam. Sasachakuypipas, imapipas. Imanasqataq mana kusikuyta atinichu? Imataq pasachkan? Qawani obrata allinmi kachkan, aswan hatun victoriapi, kay victoria, victoria, mucha victoria. Pero manañataq kanchu kusikuy. Chaymanta mañakuyta saqrayá quitawachkarqa kusikuyniyta. Reprendiyta qallaykuni. Ima espirituta hamuruwan ñuqata, poder la sangre de Cristo nispa. Chaymanta kusikuy kutiriramuwan suma sumaqllaña. Batallananchikmi kusikuy vidanchikpi kananpaqpas. Imapaqpas batallananchikmi. Imapim ñuqanchik ganasun? Oracionpi, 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 aleluya. Chayasunmi ñañaykuna, chayasunmi. Maymanmi richkanchik? Hanaq pachaman. Wañunanchik patakama, sapa punchawmi victoriapi kananchik, sapa punchaw. Imapim yachasunchik victoriapi kasqanchikta? Vidanchik oracionpi kaptin. Oracionpi kaptin. Haykataq vidaykichik oracionpi? Mañakuypi. Mañakuypichu? Mañakuypi. Kanqa wawaykikunapas kusikunqa. Chay chiqniqniyki wawaykikuna ninqa, mamay, mamay, hospital, aleluya, hospitalman mana, temploman risunchik, temploman. Aparuway, adolescentekunaman aparuway, wawakunaman aparuway, kaypim kachkan equipo de adolescentes. Sumaqllataña llamkachkanku, wawakunapa kachkan, juveniles, jovenkuna. Riyta munani, mamay. Imanasqataq kay waway chayta niwachkan, mana riyta munarqachu? Mañakusqaykirayku, ayunopi kasqaykirayku, Tayta Diospi confiakusqaykirayku, chayamunqam bendición, chayamunqam bendición, aleluya. Amén. Así que ñañaykuna, ama mari preocupacionpi kasunchu. Amén. Saqra munan chayta. Preocupación. Ñuqa problemay chay, siempre preocupakuchkani. Ya, preocupakusaqchu, mana, mana. Nini, mana, mana, siempre hamun otra preocupación, otra preocupación. Amén. Chay batallachkani sapa punchaw. Amén. Pero gracias tan quni Tayta Diosninchikman. Qamkunapas mañapuwachkankichik tukuy lawpi. Amén. Imanirqam apóstol Pablo, ñuqapas chayayta munani. Amén. Ñuqapas qunqanim ima qipa tiempo asqanta, pero ñuqa qawachkani. Prosigo a la meta que es Cristo nirqam. Amén. Aleluya. Así que pim ñuqanchikta yachachiwanchik allin kawsayta, kikin Cristom yachachiwanchik. Leekuy evangeliopi Mateo, Juan, aleluya, Lucas, qallariyninmanta leey, leey, imaynam paypa vidan. Payqa karqa qamkuna hina, qhari hina, saykuq, yarqachikuq, lliw. Pero chaynam vencerqa, chaynam qampas vencinki. Haykam amén ninkichik. Vencinkichikmi ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria a Jesús. Chaymi Salmo 31, kallpayta qamkuna chaskinaykichikpaq. O kallpata chaskinaykichikpaq. Salmo 31. Salmo 31. Amén. Salmo 31, 24. Ninmi kaynata. Tayta Diosman hapipakuqkuna sunquykichikta kallpanchaspa qarinchakuychik. Ima sumaqmi kay salmista. Amén. Haykata qamkuna hapipakunkichik. Kay rey David yachachirqa. Runakunaman nirqa Tayta Diosman hapipakuqkunaqa, hapipakuqkuna. Haykataq Tayta Dios hapipakuchkankichik? Tayta Dios hapipakuqkuna, sunquykichikta kallpanchaspa qarinchakuychik. Sunquykichikpi churaychik, Taytay qanmi ñuqawan kachkanki. Kallpanchakuy, kallpanchakuy. Gloria a Jesús. Amén. Imanintaq Salmo 23, 4. Chaytapas umaykiman churay. Kay palabram qamta, qamta, aleluya, uqarisunki. Salmo 23, 4. Sunquykiman churay, umaykiman churay. Manchakuypaq tutayaq wayquntaña purispaypas. Kanchu manchakuypaq? Ari, kanmi kay pachapi saqra kachkan, Señor reprenda. Manchakuypaq tutayaq wayquntaña purispaypas manam manchakuniñachu. Qamqa ñuqallaywanmi kallachkanki. Varaykiwan tawnaykiwanmi kallpanchaykuwanki. Imam varan, imam tanwan, Tayta Diospa qillqan. Tayta Diospa qillqan. Kanmi wayqu manchakuy wayqu. Amén. Pero ninmi pay manchakuypaq tutayaypaq wayqutaña purispaypas. Manam. Manaña manchakuniñachu. Imanasqa manaña manchakurqachu? Qillqanta qawaspa. Biblianta qawaspa. Gloria al Señor. Varanta, tanwaykiwanmi kallpanchaykachuwanki. Ima sumaqmi. Amén. Chaymi, aleluya, Moisespas nirqa, Deuteronomio 31, 6, kallpanchakunankupaq. Amén. Kallpanchakunankupaq. Aleluya, Moisés rimapayarqa. Gloria a Jesús. Kicharunkichikchu Bibliata. Ninmi kaypi, gloria a Dios, chaynaqa kallpanchakuspa qarinchakuychik. Ama paykunata manchakuychikchu. Amataq katakataychikchu. Señorninchik Tayta Diosmi qamkunawan richkan. Manam payqa saqirusunkichikchu. Nitaqmi qunqasunkichikchu. Ima sumaqtam rimapayarqa Moisés llaqtanman. Paykunam karqa desiertopi purichkarqa Canaán llaqtaman, sumaq llaqtaman, pero paykunam desiertopi, ay, wañurusunchá, mejorchá kutikuchwan Egiptoman, mejorchá kaynakaman, wakinkunan chaynan cristianokunapas. Manachu sinam atisunchu, menuchu sinam atisunchu, manam chayna rimanachu. Rimananchik atisunmi. Diosmi ñuqanchikwan kachkan. Amén. Ñachu qawaykunkiña Biblia nisqanta. Chaynaqa kallpanchakuspa, verso 6, Deuteronomio 31, verso 6. Kallpanchakuspa qarinchakuy. Ama paykunata, pita mana manchakunanchikchu kay mundota, enemigokunata manchakunanchik, ama paykunata manchakuychikchu. Amataq katakataychikchu, porque wakinkunan katakatanku, achachallaw, achachallaw, imana horazonta, wak suwakuna, mana imapas kanqachu. Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Señorninchik Tayta Diosmi qamkunawan richkan. Kay ñanpim Tayta Dios richkan ñuqanchikwan. Manam payqa saqiruwasunchu. Nitaqmi payqa qunqawanchikchu. Ñuqanchikwan kachkan. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Haykam kusikunkichik? Chayta chaypi qam churakuychik. Chiqapuni Tayta Dios ñuqanchikwan kasqanta. Kunanmantam qarinchakunanchik, kallpanchakunanchik. Masta, aleluya. Saqrata masyananchikpaq, Cristonchikta agradananchikpaq, Tayta Dios honrananchikpaq, runakuna qawasqanchikkunatapas qawananpaq, imayna ñuqanchik purisqanchikta, kusisqa purisqanchikta, victoriapi purisqanchikta. Aleluya. Salmo 27, 14. Kallpanchakunamantaqa achkallañam kachkan kay Bibliapi. Amén. Kaypi nin. Hinaptinmi Salmo, perdón, Salmo. Ale, kicharuy ham, kicharuy, kicharuy. 27, 14. Amén. Imaninmi? Aleluya. Tayta Diosman hapipakuy. Maymanmi rinayki? Mamaykiman, maymanmi rinayki? Taytayki, amigoyki, maymanmi rinayki? Tayta Diosman hapipakuy. Kallpanchakuspa ama sunquykipi hukmanyaychu. Arí, Tayta Diosman hapipakuspa suyay. Suyananchikmi. Imaynaña kallpanchik mana kanchu. Aleluya. Mana kanchu pipas yanapawaqninchik, Tayta Diospim suyananchik. Tayta Diospim suyananchik. Esfuerzakusun, ñañallay. Paypi suyasun. Sunqunchikta kusichinanchik. Mañakunanchik Tayta Diosta, mana kusikuy kaptin mañakuy. Mañakuy Tayta Diosta. Payman kachun gloria. Amén. Hinaspapas nin, Tayta Diosqa manam huwarqanchikchu cobardiata Espíritu Santo cobarde kananchikpaqchu, mana. Amén. Gloria a Jesús, sino valiente kananchikpaq. Gloria a Jesús. Así que ñañallay, turallay, kusisqachu kachkankichik? Amén. Pero suma sumaqmi kay Josué capítulo 1, 5, 6. ¿Ah? Imaynam nirqa manam pipas qamtaqa bendisunkichu. Imaynam ñuqa karqani Moiseswan, chaynam kasaq. Kachkan chaypi Josué 1, capítulo 5, capítulo 1 de Josué, verso 5, 9. Chaytam qamkuna leyinaykichik. Chaytam nisunki qamtapas. Manam qamta pipas masyasunkichu. Qanwanmi kasaq, imaynam karqani. Aleluya. Piwan Josué karqa Moiseswan. Qamri piwanmi kachkanki. Chaynam ñuqa qamtapas guardasqayki. Manam saqisqaykichu. Esfuerzakuy. Qammi kayta ruwanki, obrata ruwanki. Qamqa esfuerzakuylla, esfuerzakuy. Valiente kay. Fuerzata hapi. Tayta Diospa chaymi valientekuna. Imata ruwan valientekuna? Tayta Diospa leyninta kasukun. Amén. Kay simiykimanta yari ama ama lluqsichunchu. Kay Diosninchikpa qillqan. Esfuerzakuy. Aleluya. Amén. Hinaspapas Deuteronomio 31, 31, 8. Amén. Tayta Diosmi ñawpaqniykipi kachkan. Hinaspan qanwan karqa. Manam saqisunkichu. Qanwanmi kanqa, ama llakiychu, ama manchakuychu. Tayta Diospa llaqtanqa mana manchakunchu. Tayta Diospa llaqtanqa ñañaykuna allinmi kawsan. Amén. Haykam kusikunkichik ñañallaykuna. Hatunmi Diosninchik. Amén. Imanin Filipenses 4:13. Castellanopi nin, todo lo puedo en Cristo que me fortalece, nin castellanopi. Quechuapi ñuqaqa Tayta Diospa sutinpi ñuqa atini. Amén. Atini. Paypa yanapa, paypa fuerzanwan. Atini, vencini. Gloria al Señor. Amén. Entenderunkichikchu? Manaña manchakuwaqchu. Manchakuy huchachu manachu? Hucha. Imaynam taytacha mamachayuq kay, chaynam manchakuy hucha. Mana manchakuwaqchu. Manchakuchkanki, cobarde kachkanki, manam atisaqchu, manam obraman riymanchu, man ñuqaqa, mana, manam. Imataq kanki? Cobarde. Man cristianochu kanki. Cobardekunaqa manam chayanqachu hanaq pachaman. Aleluya, ñam Tayta llumpayaykusunkiña. Sayariykuy ñañallay turillay. Amén. Gracias kachun Taytanchikman kay mensaje caballerokunapaq. Amén. Caballerokuna chaskikunku kay palabrata. Chaypi sayariykuspayki. Munaspaykiqa qunqurikuspayki niy Taytay. Aleluya. Arí nispa confiesakuy. Ñuqam kani mawla. Ñuqa manchakuni. Kanchu confianzay. Qullqipi piensachkani. Hapipakuchkani warmiypi, qusaypi, turiypi, ñañaypi, aylluypi. Pero manam qampi hapipakunichu, pampachaykuway. Kunanmantam qampi hapipakusaq. Taytay yanapaykuway. Arí, aleluya, kani ñuqa débil. Aleluya, manchakuchkani. Ñuqa munani valiente kayta. Yanapaway. Hatun huchapim kachkani. Aleluya, manam ñuqa batallanichu, nitaq mañakunichu. Manam allin cristianochu kani, taytay. Yanapaykuway. Aleluya, papallay, Diosllay. Qanman kachun gloria, alabanza. Oh, rebeikima ribayase. Taytay, yanapaway, yanapaway. Aleluya, aleluya, Santo Espíritu hamuy vidayman ni, Chuya Espíritu hamuy vidayman, wischuy llapa supay llapa mana allinta, Taytay, cambiay sunquyta, yanapaway Diosllay, yanapaway, maymanmi risaq, Taytallay, maymanmi risaq, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Kuyaykim taytay, llapa runakunam qhawachkanku ñuqaykuta, imayna kawsasqaykuta, imayna taytay purisqaykuta. Qampa gloriaykipaq papay yanapawayku. Sunquykuta taytay cambiay, kay qipi apachkaniku qipita hina llapa huchata. Taytay wischusaqku, taytay kay huchata wischuy. Aleluya. Churiyki Jesucristopa sutinpi wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias Diosllay. Gracias Taytallay. Gracias Papallay. Hatun Dios. Aleluya, aleluya. Kuyaykim ni, chaypi huchaykita riqsikuy. Munankichu hanaq pachaman chayayta. Munankichu hatun victoriapi kawsayta. Aleluya. Sichu Tayta Dios rimapayaykusunki ni, papallay. Yanapaway. Manam atinichu ni. Manam atinichu mana mañakuspa, mana allinta kawsaspa, qilla kaspay, iskay uya kaspaymi kayna kawsachkani. Yanapaykuway taytaykunan. Yanapaykuway wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aleluya. Gracias Jesús. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, riqsinki ima ruwasqayta, riqsinki ima ruwasqayta. Maymantaq risaq qayllaykimanta, maymantaq risaq taytallay. Qayllaykimanta. Urqu puntaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qhawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qhawawachkanki, chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Sumaq chuya kallpanchakuywan Almaymi yakunayasqa Kunanmi qanmanta taytay Espirituymi qayakamusunki Yanapaway allin kawsanaypaq Espirituymi qayakamusunki Yanapaway allin kawsanaypaq Almaymi Ari papallay Kunanmi qanmanta taytay Espirituymi qayakamusunki Yanapaway allin kawsanaypaq Espirituymi qayakamusunki Yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya. Oh, qanman kachun gloria. Qanman kachun. Aleluya, alabanza, aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias, Papallay. Amén. Gracias, tanqunchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Tayta Dios saminchasunkichik llapachallaykichikta. Wak llaqtakunapi, amén, kusikunchikmi. Imaynam kaypi kachkan, amén, saludamuwanchik. Bray, manta pacha, amén, kusikunchikchu. Bray Juan Carlos Miguel Pérez, de Brahim, de Iquitos llaqtamanta, Ranyen Pérez Nube, Tayta Dios saminchasunki. John Oscar Fuentes Gómez por YouTube, amén. William Salvador Fajardo también por plataforma de YouTube, por el Facebook, kay plataforma ukumanta, saludamuanchik, hinaspapas, amén. Aleluya. Mañakamuanchik, orakunanchikpaq paykunapaq. Raquel Pariona Huamán, saludota chaskikunchik. Aleluya. Aura Yucra Escobar, amén. Félix Guauya, Ayacucho mamanta, Ayacuchumanta, amén. Félix, Tayta Dios saminchasunki. Fernanda Quiñones Takuri, amén. Kusikusqam kachkan, amén. Kusikunin palabrawan ninmi. Melicia Escala, Lucio Torres, Braulia, amén. Ñañanchik Braulia, Giovanna Huarcaya, Ezequías Sedano, Matamoros, Annalise Rodríguez, kusikunchikchu. Palmas para Cristo, Tayta Diosninchikmi, uyarichin qillqanta, amén. Aleluya, mañaykukusunchik yakunan paykunapaq, Tayta Dios saminchay. Kay llapallan taytay waykikuna hayakamuqkunata, mañakuykim Ayacucho llaqtapaq, Huancavelica llaqta, Purímac. Aleluya, saminchay taytay, llapallan Cusco llaqtata, tukuy lawta. Qanman kachun gloria, alabanza, taytay. Almakunatapas salvay, papallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Gracias, Diosllay, gracias. Gracias, papallay. Amén y amén. Haykam despedikunchik, amén. Tayta Dios saminchachun llapallanta. Un abrazo para todos. Marqaykuykichik, llapaykichikta, amén. Tayta Dios llapaykichik saminchasunkichik. Amén. Kay martes kama, jueves, domingo en vivo kachkanchik. Aleluya, pero Radio Betel sapa tutallamanta las 5 de la mañana. Amén. Tayta Dios saminchachun. Haykam kusikunchik. Amén y amén. Alabaychik Tayta Diosta, alabaychik.